أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد الله ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Baadiŋolu, hani saayiŋ ali baadimmaa le mu ɲiŋ ti, Imam Sise. N muruta naŋ puru ka naa kacaa n na somandaa kacaalu le la. Kuuɲaalu mennu ye a loŋ ko n si diinoo bondi moolu ye ɲoo to, aniŋ moolu be alihaaloo meŋ kono, aniŋ meŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa ye a yaamari. Meŋ ɲanta ke la n na jamaa kono, aniŋ jamaa kendoolu bee muumee la, aniŋ ɲanta meŋ ke la kuduwa ti, wo le mu misaali kendoo ti, ko Mansa Tallaa ka a fo nuŋ Alquraanoo kono ɲaameŋ: لقد كان لكم في إبراهيم أسوة حسنة. A ye a fo fanaŋ: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. A ko atolu muuminoolu de, atolu dankeneyantuŋolu, atolu mennu ye a loŋ ko ali ye ɲiŋ misilimeyaa soto. A ko atolu ye nindirimoo kende le soto, meŋ ye a loŋ ko a si ke ali ye walaa ti aniŋ leera jamboo ti ali si kuwolu karaŋ a la. Wo le mu Annabilaahi Ibrahima ti, عليه الصلاة والسلام, a ye a fo a la mantoolu ye nuŋ, aniŋ mennu ka a ɲanta. Ntolu fanaŋ annabiyomoo meŋ ciita n kaŋ, Muhammad صلى الله عليه وسلم, meŋ ye a loŋ ko a ye diina hanafiya muta a faamaa Ibrahima ma, meŋ keta annabiyomoolu bee faa ti, wo kuma kiliŋo Mansa Tallaa ye wo le fo a ma. A ko n kiilaa ɲimmaa mu walaa daa le ti, leera jamboo le mu a ti, aduŋ kitaaboo le mu a ti fanaŋ ntolu si karaŋ noo meŋ na. Wo le ye a tinna n kiilaa ɲimmaa la sunnoo, a keta n na baluwo ti. Wo le ye a tinna ɲiŋ Alquraanoo meŋ jiita a kaŋ, a keta n na baluwo ti. Ala Taalaa ye a kii daafeŋo bee kaŋ. Niŋ ŋa jikoo ɲimmaa samba naŋ doroŋ, n ka a fo le ko ɲiŋ mu n kiilaa ɲimmaa la siloo le ti. Niŋ kuruŋyaa fanaŋ keta doroŋ, n si a fo ko ɲiŋ maarii a maŋ tara kiilaa ɲimmaa a la sunnoo kaŋ, صلى الله عليه وسلم. Niŋ n ko kiilaa ɲimmaa la sunnoo, wo le mu mennu naata faraloo la karoo la, a ye mennu bondi n ye ɲoo to, aniŋ ate kiilaa faŋo ye meŋ ke, mennu ye a loŋ ko i naata ka ke sunnatu al-mu'akkada ti. Sunna bambandiŋolu mennu ye a loŋ ko i te jiijaa noo la, aduŋ i te tuu noo la n kooma. Misaali fee la, niŋ n ko sunna bambandiŋolu, n si wo misaali saba fo ali ye. I ye a je le, niŋ n be saloo kono, sali sooroo meŋ n ka a karaŋ Alifaatiya koolaa, n kiilaa ɲimmaa la sunnoo le mu, صلى الله عليه وسلم, wo mu sunna bambandiŋo le ti, moo te wo tuu noo la saloo kono, a ye a tara i maŋ a dadaa, i tawuta, i la saloo ye beteyaa. Tahiyaa meŋ fanaŋ n ka a ke saloo kono, wo fanaŋ mu sunna bambandiŋo le ti. Sunnoo meŋ ye a loŋ ko Rasuulu صلى الله عليه وسلم a ye a ke, niŋ ŋa a tu jee tawoo kamma ŋa ɲaa kaasi a la, wo saloo fanaŋ te beteyaa noo la niŋ n maŋ sujuudoo ke a la, meŋ si a jalandi, wo le mu qabla salaami ti, janniŋ n be salaamu aleykum ke la. Yoo, niŋ ŋa sooroo fanaŋ tu jee, wo siifaa kiliŋo le fanaŋ ɲanta ke la. Ɲinnu bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Rasuulu la sunnoo le mu, صلى الله عليه وسلم, i te tuu noo la jee. Niŋ moo ye a ke doroŋ, i si a loŋ ko i ye kuu le tu jee, meŋ ye a loŋ ko kiilaa la siloo le mu, a maŋ ɲaŋ na ka ke. Yoo, niŋ n naata sunnoolu to, mennu ye a loŋ ko sunna kifaaya, sunnoolu mennu ye a loŋ ko sunna doo ka a ɲoo joosayi noo, wolu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko niŋ doo maŋ a ke, doo ye a ke doroŋ, a ka moolu bee wasa. Misaali fee la, n kiilaa ɲimmaa la sunnoo le mu ɲiŋ ti, صلى الله عليه وسلم, a ye yaamaroo ke niŋ adamadiŋo misilimoo kuuranta n kono, walla n siiɲoo, n ɲanta le ka a juura. Niŋ a tara siiɲoo kiliŋ ye wo juuraloo ke, doolu maŋ a ke noo ŋataŋo kamma, wolu maarii ɲolu kuu maŋ tiɲaa i la diinoo to. Kaatu wo mu sunnatul kifaaya le ti, wo le mu moolu ka ɲoo wasa sunnoolu meŋ to. Niŋ misaali fee la furee kuwo, furee kuwo fanaŋ mu sunnoo le ti, kiilaa le ye a yaamari, kaatu a ko adamadiŋo ɲoŋ misilimoo, a ɲoŋ misilimoo kaŋ a ye hakoo meŋ soto jee, ɲinnu dunta wo le kono. Niŋ a maarii faata, ali ɲanta le ka a kuu, ka a kasanke, ka sali a ma, ka taa baadee. Wo kuuroo fanaŋ, niŋ moo dantannu taata jee i ye furewo kuu, i si a loŋ ko wo ye moo toomaalu bee wasa le, moo morondiŋ na ŋaniyo be jee, i maarii si wo baraajoo soto. Niŋ baadewo fanaŋ siita, mennu ye a loŋ ko i taa noota baadee dinkiraa to, doolu maŋ taa jee, mennu maŋ taa, wolu ye wo lelu wasa, i bee muumee la a la miiroo be jee, i ka a ɲanta baraajoo to. Kaatu niŋ baadewo be ke la, moo bee buka taa, doolu ka tu furawo la suwo kono le, doolu ye taa baadee dulaa. Niŋ i futata kaburoo kono fanaŋ, mennu be a bulandi la kaburoo kono, moo bee te duŋ noo la kaburoo kono, moo morondiŋmaa bee te jee, wolu fanaŋ ŋa baraajoo meŋ soto, ite fanaŋ be wo le soto la, wo mu sunna kifaaya le ti. Ɲiŋ ne kuwolu ɲinnu ka taama teŋ ne. Misaali fee la fanaŋ ko, ɲiŋ mu sunnoo fanaŋ ti, sunna muakkada, a naata ke faraloo fanaŋ ti, niŋ moo ye salaamu aleykuŋo bula i ma, i ɲanta le ka salaamoo murundi, wo mu faraloo le ti. Aduŋ kiilaa la sunnoo le mu ɲiŋ ti, niŋ i ye moolu tara siiriŋ fanaŋ, i ye salaamu aleykuŋo bula i ma. Bari niŋ i maŋ salaamu aleykuŋo bula i ma fanaŋ, wo maŋ a tinna i maarii maŋ ke misilimoo ti, a te feŋ talaa la i la misilimiyaa fanaŋ to. Yoo, ɲiŋ dinkaraalu, n ka jee le fo, kiilaa ɲimmaa la sunnoolu to, n si n hakkiloo tu jee. Sunnoo doolu be jee, niŋ i ye a ke noo siyo kono siiɲaa kiliŋ doroŋ, a kaaɲanta. A maŋ jari ɲiŋ ne i ka a ke waati wo waati. Misaali fee la, n kiilaa ye a fo, sallallahu alayhi wa sallam, لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء. A ko, niŋ a tara n te a koleyandi la n mantoolu kaŋ nuŋ, a ko teŋ nuŋ n be moo morondi yaamari la, niŋ i be salijiyo muta la, i si kalii ɲiŋo kuu. Aduŋ Rasuulu naata naa tenteŋ wo la le, bari wo maŋ ke moolu kaŋ sunnatu mulzima ti, a maŋ ke sunnatu muakkada ti, meŋ ye a loŋ ko forosewo le mu. Wo le ye a tinna n ka ɲiŋ kuwolu bambandi. Ɲiŋ kamma moolu mennu ka naa i ka sii ka a fo n ye ko ntolu mu sunniyolu le ti, kaari ɲolu maŋ ke sunniyo ti. Ɲiŋ sunniyaa maŋ soto kiilaa ɲimmaa la waatoo la, sallallahu alayhi wa sallam. Shafi'i maŋ soto kiilaa ɲimmaa la waatoo la. Maliki maŋ soto kiilaa ɲimmaa la waatoo la. Hanafiya maŋ soto kiilaa la waatoo la. Hambali maŋ soto kiilaa ɲimmaa la waatoo la, sallallahu alayhi wa sallam. Ɲinnu bee mu feŋ ne ti, moolu la miira kendoolu le naata jee, i ye i samba naŋ puru ɲiŋ kamma ka diinoo dadaa, aniŋ ka kuluwo soto, moo morondiŋ i si karamoo kendoo soto, i si taa yeeniŋ wo maarii la siloo la. Yoo, hani saayiŋ n si taa audio doo to. Kuu doo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko n be alihaaloo meŋ kono Gambiya bii. Gambiya be siiɲaa meŋ to bii, ntolu la Amerika jaŋ, i ka a fo wo le ko time bomb. Time bomb, waatoo meŋ ye a loŋ ko boomoo, moolu be siiriŋ wo le kaŋ, i maŋ a loŋ a be feteŋ na waatoo meŋ. Aduŋ n be meŋ fo la jaŋ, n lafita ɲiŋ ne la Gambiyankoo bee ye i lamoyi n na. Aduŋ ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ moo morondiŋ fanaŋ si a janjandi noo, daa wo darandiŋ i si ɲiŋ kumakaŋo taa i ye a futandi jee. Kaatu n ka meŋ fo ali ye, ŋa a loŋ ne, n niŋ moolu lelu be jaŋ, aduŋ n niŋ moolu lelu fanannu ka kacaa. Ɲiŋ kampu fuloo bee la karoo la, misaali fee la peresidaŋo la karoo la baŋ, walla Lawyer Darboe la karoo la baŋ, n niŋ moolu le baadiŋyaa soto jee, ŋa teeriyaa soto, aduŋ niŋ i tarata kuu kiliŋ, bii doolu la miiroo fee, niŋ i maŋ tara kuu kiliŋ, bari i ka i lamoyi n na, ɲiŋ kamma n ka kumakaŋolu mennu fo, i ka kallanceyaa le, i ka wo fo n ye le. Niŋ i ye a je n ko Gambiya be siiriŋ time boomoo le kaŋ, aduŋ kuu le mu moo maŋ ɲaŋ na feeyaa la a la. Niŋ i ye a je n be ɲiŋ fo la, ŋa a je le ko alimaamoolu mennu ye a loŋ ko Yaya Jammeh la waatoo la, i ye n bulandi problème baa kataŋo kono. I ɲanta ke la moolu ti mennu be Yaya yaamari la, adamadiŋolu maraɲaa la aniŋ hiinoo, aniŋ ka jusu jaŋayaa soto, aniŋ ka mansayaa jusoo soto, ka hiinoo soto. I maŋ Yaya yaamari wo la. I ye Yaya yaamari meŋ na, wo le mu tajirintaŋyaa ti. I si loo i ye kutuboolu fo meŋ ye a loŋ ko a si siyolu fayi ɲoo kaŋ. I si loo i ye kutuboolu fo meŋ si Yaya kamfandi alimaamoolu kaŋ, fo a ye a tinna Yaya ye alimaami jamaa baalu muta. I ye a fahaamu, a ye alimaami jamaa baalu muta, a ye i ŋayibe, a ye i soroŋ. Doolu be jee faŋo, wolu borita le i ye bankoo bula. Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a keta moo bee ɲaa la Gambiya. Wo saayiŋ, hani saayiŋ wo alimaami kiliŋolu wo lelu be Gambiya. Aduŋ ŋa a je n be alihaaloo meŋ kono, i maŋ naa fanaŋ ka diyaamu bankoo moolu ye, ka moolu la sondomoo juundi, ka moolu landi Ala Taalaa la, aniŋ ka kiliŋyaa samba naŋ, ka moolu kumandi kiliŋyaa kaŋ. Bari itolu ye meŋ ke, itolu ye i fansuŋ kiitiyo le teyi. Baawo niŋ n ko i ye i fansuŋ kiitiyo le teyi, kuu meŋ ye a loŋ ko a be moo fula teema bankoo kaŋ. N ka diyaamu meŋ na, a maŋ ke ɲiŋ ti ko peresidaŋo la palaasoo, 5 yearsoo meŋ diita a la, n ka diyaamu wo le la. Moolu bee sonta wo la le, wo le ye a tinna karte fayoo keta, kampu fuloolu fanaŋ sotota, kampu jamaa baa kataŋo sotota, i wulita i ye kartewo fayi, ŋa constitutionoo soto, a ye wo le hakoo dii moolu bee la. ko a ye wo hakoo dii wo peresidaŋo fanaa la ɲaameŋ. Meŋ be keriŋ, a maŋ tara peresidaŋo la mansayaa nooma, a be siiriŋ meŋ na. A be feŋ ne nooma, a niŋ moolu le ye ɲoo saboo ke a la. Aduŋ a niŋ mennu ye ɲoo saboo ke a la bankoo kaŋ, i bee le ye hakoo soto jee. I bee le fanaŋ ye hakoo soto ka ke mansa ti wo bankoo kaŋ. Aduŋ i bee le ye i la patiyolu loo ko ate fanaŋ ye a la patiyoo loo ɲaameŋ. I bee le ye kodi jawolu fanaŋ nu bondi, ye suuto siinoobaliyaa ke. Aduŋ ɲiŋ moolu meŋ wo merendiŋ, i la ɲiŋ kafoolu jarata i ye kuu le la. Woto niŋ n taata, wo ɲoo saboo be keriŋ, ŋa kiitii dinkiraalu soto, mennu ye a loŋ ko i londita bii. Gambiya la kiitii dulaa, bankoo moo 90 bee ye jikoo soto jee. Sako niŋ a naata Supreme Court la, bankoo moo bee ye jikoo soto jee. Baawo hadamadiŋo, a la taamansewo aniŋ a la sinnoo, i ka wo le jiibee. Kiitiyolu mennu ye a loŋ ko i ye i bee kuntu Gambiya, a bee keta kiitii tilindiŋo le ti, niŋ a naata Supreme Court la kuwo la. Yoo, woto silaŋ niŋ wo kuwo be keriŋ, ɲoo saboo le be keriŋ, moo kiliŋ ne maŋ ɲaŋ na finti la bii i ka taa kampu doo faasaa. Wo le ye a tinna biriŋ ɲiŋ kuwo keta, ntolu mennu mu diyaamulaalu ti, ŋa n na diyaamoo talaa, sako niŋ a naata kiitiyo la karoo la. Woto alimaami kiliŋ maŋ hakoo soto, i ka taa loo mimbaroo to, i ye i la mimbaroo ke fitina wulindiraŋo ti. Kafoo meŋ ye a loŋ ko moo 300,000 be i nooma bankoo kaŋ. I ye a fahaamu, kaatu Lawyer Darboe, niŋ moo ka a fo ko moo 200,000 le be wo nooma bankoo kaŋ, a maŋ soto. Moo meŋ be a nooma, a siyaata moo 300,000 ti. Ka wo bee kamfandi bankoo kaŋ, fitinoo ye wuli bankoo kaŋ, wo maŋ beteyaa, wo maŋ ɲaŋ na ke la alimaamoo la sinfaa ɲaa ti. Ntolu si meŋ noo bii, wo le mu ka moolu sabarindi, moolu ye muɲa, i bee ye lamoyi kiitiyo meŋ be keriŋ, fo ŋa a je kiitiyo be baŋ na ɲaameŋ. Fo ŋa a je kiitiyo be baŋ na ɲaameŋ. Aduŋ Mama Kandeh fanaŋ moo jamaa baa le be a nooma meŋ siyaata moo 100,000 ti. Niŋ wolu moo fuloo laata ɲoo kaŋ, i ko i maŋ soŋ kuwo ɲiŋ na, wo taata le fo a ye moo 400,000 sii. Niŋ wolu niyo maŋ diyaa bankoo kaŋ, a si feŋ wo ferendiŋ ke noo bankoo kaŋ. Kaatu kiitiyo ɲiŋ mu i la step A le ti. Wo le mu i la plan A ti. Ntolu maŋ a loŋ i la plan B mu muŋ ne ti. Aduŋ jamaa ka meŋ fo i la plan B, a si problemoo samba noo bankoo kaŋ de. A PIU te bankoo kaŋ, a gaasi te i bulu, a kidi te i bulu, meŋ ye a loŋ ko a si moo 400,000 manankuŋ noo Gambiya bankoo kaŋ. Woto n ɲanta meŋ daani la, wo le mu kayiroo ti, aniŋ moolu bee muumee la ye i la jusoo saba, ŋa sii ŋa kiitiyo batu, aduŋ niŋ a naata fanaŋ, ŋa a je le ko a tilinta le, moolu si soŋ a la. Kiitiilaalu fanaŋ si a kata i ye tiliŋ. Kaatu wo le fota Annabilaahi Suleymaani, alayhi salaatu wa salaam, Mansa Tallaa ko a ye ko i si tiliŋ i la moolu teema niŋ i be kiitii la. Kiitiyo naata wo le kamma. Aduŋ moolu mennu ye a loŋ ko i be Supreme Court, wolu la baluwo beteyaata le, aduŋ wolu tambita moo jamaa baa le la. Wo kiitiyo wo maŋ ɲaŋ na ke la kiitii ti, meŋ ye a loŋ ko a bi naa moolu be problemoo soto la a la. Kaatuŋ mennu ka fo tunkuŋo le mu luwaa kono, meŋ be safeeriŋ moo bee ka a karaŋ. Moo bee ka a karaŋ, actolu le mu ti, mennu ye a loŋ ko constitutiono ye bee safee, a seneyaata moo bee ma lew. Saayiŋ itolu le ɲanta naa la i ye a fasari moolu ye, a ɲanta ke la meŋ ti. Bari ka a fo ko moo jamaa maŋ a loŋ, wo maŋ soto. Kaatu looyaalu le be ɲiŋ kara fuloo bee la, woto wolu ye a loŋ ne i ka meŋ ke. Yoo, wo alimaami siifaalu, n si n hakkiloo tu wo to. Nte be Gambiya diŋo bee daani la meŋ na, wo le mu jusu saboo ti, ŋa m batu fo Ala ye a ke ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ, a be bo la ɲaama kono waatoo meŋ. Aduŋ ɲiŋ kampu fuloo bee, ko ŋa i yaamari a la ɲaameŋ, peresidaŋo fanaŋ la moolu ŋa i yaamari. I ka a kalisi ka a fo ko kuu te bo la ɲiŋ joint to. I ye a je niŋ saama kuu maŋ naa bo jee, ali niŋ mennu be ɲoo la, i be a fo la ɲiŋ ne mu tooɲaa ti kaatu semboo be itolu le bulu. Baawo ɲiŋ mu Supreme Court le ti, a maŋ tara Attorney General bulu. Niŋ a be Attorney General bulu, n ko ɲiŋ mu kuu bandiŋo ne ti, kaatu wolu mu mansakundaa le ti. Wolu be a fo la peresidaŋo tooɲaa be wo le bulu. Bari Supreme Court mu dulaa le ti, daa meŋ ye a loŋ ko ate le be siiriŋ bankoo bee. Woto moo bee si i la hakkiloo tu fo kumoo to, aniŋ kee kuwolu, sako alimaamoolu. Ŋa yaamariloo ke kayiroo la bankoo kaŋ, ŋa yaamariloo ke jusu saboo la bankoo kaŋ. Bari ɲiŋ moo saboo meŋ wo merendiŋ na plan A niŋ B, m maŋ a loŋ. Bari a koyita nte Imam Ceesay ma ko le, a tiya gaasoo te Gambia PIU bulu, a moo fanaŋ te i bulu. Adamadiŋo fanaŋ te i bulu, meŋ si moo 400,000 manankuŋ noo bankoo kaŋ. Woto, n kana ɲoo puusee fitinoo kaŋ. Yoo, meŋ kumata peresidaŋo la kampoo kono, meŋ ye a loŋ ko ŋa a tomboŋ, n ko ate le mu diinoo ɲaatonkoo ti. Wo ye meŋ ke sila kuruŋo to, ŋa wo fo le nuŋ. Biriŋ a ye siyolu fayi ɲoo kaŋ, fitinoo si wuli noo a la bankoo kaŋ. Bari fitinoo maŋ wuli a la bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko ɲoo jaraboo le mu walla ɲoo kelendoo, bari a ye konnanteeyaa dundi moolu teema. A ye moolu la sondomoo ke kiliŋ ti, wo mu sila le ti meŋ ye a loŋ ko silaŋ kuruŋ baa le mu wo ti. Ɲiŋ ne mu siloo ti meŋ ye a loŋ ko ɲaatonkoo maŋ ɲaŋ na a ke la. Aduŋ ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be diinoo kunna, a sutuyaata peresidaŋo la. Naata muru wo koolaa fanaŋ, ŋa moo je meŋ ye a loŋ ko peresidaŋo la adviser le mu, meŋ ko ate le ye PIO-lu kii ka taa Ousainou Darboe la suwo kono, ka taa tear gasoo fayi jee. Wo mu kuma kuruŋ baa le ti, a maŋ ke kuma kende ti. Niŋ a maŋ ke Gambiyankoolu la kuluwo ti, wo luŋ dimbaa si mala noo bankoo kaŋ ne. Kaatuŋ fo ŋa muru doroŋ ka meŋ fo, moo 300,000 be moo meŋ kooma, ite wolu la ɲaatonkoo dooyaa la, wo dinkiraa to ite ye taa, i ye i laa i ye sii noo, i kana muru ka sii ka kumoo fo meŋ ye a loŋ ko kuma kuruŋo le mu, kuma tilimbaloo le mu, a si fitinoo wulindi noo bankoo kaŋ. N baadiŋolu, meŋ ɲiiɲaata wo le mu ɲiŋ ti, kuruŋyaa niŋ a be bankoo kaŋ, a maŋ beteyaa. Hadamadiŋ kendoolu ɲanta finti la le, i ye a fo, wo le ka fitinoo baŋ bankoo kaŋ. Yoo, n naata naa fondinkewolu je, mennu ye a loŋ ko aniŋ moo kenseŋ doolu, niŋ n ko moo kenseŋ doolu, mennu ye a loŋ ko i maŋ tara mansakundaa la palaasoo kunna. Wolu be finti la i be kuma kendoolu fo la, aduŋ wolu la wo kuma kendoo, wo le faŋo ɲanta ka lamoyi. Kaatuŋ Alkuraanoo ko, قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى. Kuma kendoo wo le fisaata kuma kuruŋo ti, moo meŋ ye a loŋ ko a ka sadaa bondi, a kana muru ka beku kumoolu laa a kaŋ, aniŋ ka moolu ŋayibi, aniŋ ka moolu taa ka istifzazoo ke i la. Niŋ i ye a moyi istifzazoo, wo le mu ka moolu beku, aniŋ ka moolu joborodoyaa. I ye a je le, ka moolu joborodoyaa, ɲiŋ ye wo le ke a la mimbaroo to. Biriŋ a fintita a ye kafu doolu dooyaa, a ye i hadaaɲi. Wo ka fitinoo le samba naŋ bankoo kaŋ. Wo maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a beteyaata. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ye ɲiŋ samba naŋ. Niŋ i ye a je n ko moolu sotota, moo kenseŋolu, mennu ye a loŋ ko i maŋ tara responsible riŋ kuu la bankoo kaŋ. I maŋ ke alimaami ti, i maŋ ke karannaa ti, bari i ka kuma kendoolu fo, i ka i la kafoo moolu sondomoo tenkundi, i ka i la kafoo moolu ɲandi i faŋ to. Wolu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ka fitinoo le faa. Baawo niŋ moo ye a je a faŋ fee ko, yaara faŋ nte, n be daa le to ɲiŋ bankoo kaŋ, a maarii buka kamfaa baake. Bari niŋ i ye a maarii dete ka a dooyandi a faŋ ma, i ye a je a ka fitinoo le samba naŋ. Wo le ye a tinna, Annabilaahi Muusa alayhi salaatu wa salaam, a la waatoo la, hadamadiŋ kendoo baa sotota, a maŋ ke annabiyomoo ti. Wo tumoo Annabilaahi Muusa la kuwo be warariŋ bankoo kaŋ baake. I ko a naata le ka Firawuna batari, aduŋ Firawuna mu ɲaatonkoo le ti. Doolu ko Firawuna mu Ala le ti, moo maŋ ɲaŋ na soto la meŋ mina, a be kuma kuruŋ fo la Firawuna ma, walla a be Firawuna batari la. Yoo, moo le fintita naŋ, a diyaamuta i ye, a ko i ye ko, ali fata ɲiŋ kendiŋo ɲiŋ ma. A ko i ye ko, muŋ ne ye a tinna ali lafita ka moo faa? Baawo i taata le fo ko yoo, Annabilaahi Muusa ye a condemn, i ye a faa, i ye a je le i ye a niyo dandi puru ɲiŋ kamma, moolu si dahaa bankoo kaŋ, kaatuŋ a be moolu le batandoo la. Kendiŋo ɲiŋ naata, a ye muŋ ne fo i ye? قال رجل من آل فرعون يكتم إيمانه، أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله، فإن كان كاذبا فعليه كذبه، وإن كان صادقا فيصبكم بعض الذي يعدكم به. A ko i ye ko, muŋ ne ye a tinna ali ka ali kaŋo laa ɲoo kaŋ, walla ali ye nikadoo soto fo ali futata ɲiŋ dinkiraa to, ka a fo ko ka kee faa walla ka moo faa, kaatu wo maarii ko a laata Ala Taalaa le la, aniŋ Ala Taalaa la kiliŋyaa. Ali te a hakkiloo soto la baŋ, ali ye a la kuwo kisikisi baŋ? Niŋ a tara a ka tooɲaa le fo, a la ɲiŋ tooɲaa si ali bee muumee la nafaa. Niŋ a tara a si ali bee nafaa. Niŋ a tara a ka faniyaa le fo, a la faniyaa meŋ a ka a fo, a te laa la moo kaŋ niŋ a maŋ ke ate ti. A la wo faniyaa be dunu wo dunu samba la naŋ, a be laa la ate le kaŋ, kuwo kiitiyo be labaŋ na wo le la. Bari niŋ a tara a ka tooɲaa le fo, tuma doo a ka ɲiŋ tooɲaa meŋ fo, ali si ali faŋ nafaa noo a doo la le, aduŋ a nafaa fanaŋ si futa ali ma. Ɲiŋ mu moo kenseŋo le ti, ko Mansa Tallaa ye a fo nuŋ ɲaameŋ doroŋ. قال رجل, kewo doo le ye a fo nuŋ. A maŋ a fo ko annabiyomoo, a maŋ a fo ko alimaami, a maŋ a fo ko karannaa baa, a maŋ a fo ko makaama ti Firawuna la moolu kono. Ɲiŋ ne ye a tinna n ko moo kenseŋolu sotota, mennu ye a loŋ ko i ka tooɲaa kumoo fo, i ka moolu la sondomoo tenkundi, i ka jiki kendoo dundi i la moolu la, i ka jiki kendoo dundi banku diŋolu fanannu la. Woto ɲinnu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko m be n sii hakkiloo to, meŋ be maraloo la niŋ ko m be a maakoyi la, m maŋ ɲaŋ na ka fitinoo wulindi a daa, m maŋ ɲaŋ na soŋ na moolu mennu ye a loŋ ko i be a la gurupoo kono, i ka taa moolu kamfandi, mennu la kontoo be moo 300,000 walla moo 400,000. Wo te ke noo la bankoo kaŋ, hani ate faŋo ye bankoo mara. Niŋ wolu maŋ soŋ wo ma, a ye sanji 1000 ke jee, a te bankoo control noo la. Ɲiŋ ne keta Yaya Jammeh la, fo i ye a puusi, wo karannaalu ye a dundi moo faa to. Ɲiŋ alimaamoolu mennu ka i la kumoo fo, i maŋ ali kumpa bankoo kaŋ, ali ye i bee loŋ ne. Ɲiŋ ne ye a tinna Yaya ye moolu faa, ɲiŋ ne ye a tinna a ye moolu bayi bankoo kaŋ, aduŋ wo tumoo fanaŋ, i ka naa sapu radiyolu to le i ka a fo n ɲe ko ntolu te n siŋo loo la Gambia. Ntolu le ka a fo, alimaamoolu le ka sii radiyo to ka a fo nuŋ. Kaatu m be online radiyolu to, i ka diyaamu jee n ka i lamoyi. Wo alimaami kiliŋolu ŋa wo lelu je, i naata i maŋ tara tooɲaa ɲiniŋ na, i be palaasi ɲinoo le la. Moolu ye tooɲaa fo, wo le fisaata. Ɲiŋ ne keta. Aduŋ tukuŋ fanaŋ, moolu mennu fanaŋ sotota Annabilaahi Isa la waatoo la nuŋ. Annabilaahi Isa la waatoo la nuŋ, biriŋ Mansa Tallaa a keta nuŋ fitira waatoo le kono, kitaabu tiyolu ye a fo wo ɲaama. Bari ɲinnu mu kiilaa le ti Annabilaahi Isa la waatoo kono, walla a la waatoo koolaa. Ɲinnu naata wo waatoo le la, Mansa Tallaa ye kiilaariyaa moo fula le kii naŋ. Kiilaariyaa moo fula, wolu maŋ kutu teyi noo la moolu ma. A naata naa i sabanjaŋ. Biriŋ a ye i sabanjaŋ fanaŋ, wo sabanjaŋo fanaŋ maŋ kutu teyi la. Mansa Tallaa naata muŋ ne ke? Moo kende baa, a ye wo le wulindi naŋ puru ka naa diyaamu i la moolu ye. Ka naa diyaamu i la moolu ye puru i ye ɲiŋ annabiyomoolu ye i lamoyi la, i ye i horoma, i ye i la kumakaŋo nooma. Kaatu niŋ i ye a ke, i maŋ a ke wolu ye, i ye a ke i kuŋo le ye. Ɲiŋ fanaŋ maŋ ke annabiyomoo ti de, n ka wo le fo ali ye. Wo le ye a tinna kuma kende foolaalu, i niŋ alimaamoolu maŋ kiliŋ. Alimaamoolu si soto noo le i buka kuma kendoo fo, alimaamoolu si soto noo le i ka kuma kendoo fo, moo kenseŋolu si soto noo le palaasi te i la, moolu kono Ala Taalaa si diyaamu niŋ tooɲaa kumoo la, i si kumoo fo meŋ ye a loŋ ko a si hadamadiŋolu nafaa, a si kayiroo samba naŋ bankoo kaŋ. Wo le mu moo ti, meŋ ye a loŋ ko, Alquraanoo ka a fo Suuratu Yaasin kono: وجاء رجل من أقصى المدينة رجل يسعى. قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. Ɲiŋ moo ɲiŋ, lonnaalu jamaalu kambenta ko, i ko a too mu Habibu Najjar le. Wo Habibu Najjar, wo le fintita naŋ from nowhere. وجاء رجل من أقصى المدينة. Wo le mu ntolu la jamaane kaŋo to, n ka a fo meŋ na ko from nowhere. A maŋ authority soto, aduŋ a maŋ sindiŋ loodinkiraa soto jamaa kono, ate le naata puru ka naa a la moolu yaamari. A ko i ye ko, ali bula ɲiŋ annabiyomoolu nooma, ali ye i lamoyi i la kumakaŋolu la, Ala Taalaa si ali kiisa, a si kayiroo dii ali la. A ko i ye ko kaatu nte kuŋo meŋ je teŋ, nte be wo alihaaloo le to. Muŋ ne faŋo daliili be a tinna, m be loo la, walla alitolu be loo la, ali ye a fo ko ali te bula la annabiyomoolu nooma, mennu ye a loŋ ko Mansa Tallaa le ye i kii naŋ? أقصى المدينة رجل يسعى. اتبعوا المرسلين. ما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. Muŋ ne daliili be a tinna moo te soŋ na ka Ala batuŋ, moo ye naa ye Ala fo i ye meŋ ye ite dadaa i namanaŋ soto? Aduŋ ate le ye dadaa ɲaa fanaŋ foloo fanaŋ. Biriŋ a ye wo ke, a la saatee moolu ɲinnu, a kaŋ na konente baalu, i naata naa ɲapi ɲiŋ kendiŋo kaŋ, i ye a buutee fo i ye a faa, i ye tinsamoo a kaŋ, i ye a nuwo bondi banta. Biriŋ i ye a nuwo bondi banta, wo le naata naa muuru, a ye a ɲaa yele arijana kono. Biriŋ a ye a ɲaa yele arijana kono fanaŋ, a maŋ naa haasidiyaa soto a la moolu ye. A ko, يا ليتني قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. A nimisata, muŋ ne ye a tinna a la moolu maŋ i lamoyi a la, puru ɲiŋ kamma i fanaŋ na saamoo si ke ɲiŋ saama ɲimmaa ti, i si duŋ arijanoo kono. A ko muŋ ne ye a tinna ɲiŋ hakkili siifaa, i maŋ wo soto aniŋ i maŋ i lamoyi, puru ɲiŋ kamma itolu fanaŋ si naa i ye duŋ arijana kono. Woto niŋ moo kendoolu sotota bankoo kaŋ, i ka kuma kendoo fo, keta alimaame ti, maŋ ke alimaame ti, moolu ɲanta le ka i lamoyi la. Kuma kendoo, Mansa Tallaa la wisdomoo le mu, a la hikima le mu, a ka a dii moo la. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. I si alimaamoo je le moolu jikita a la, bari a maŋ hikima soto. A la kumakaŋo buka moolu samba naŋ ka i ke kiliŋ ti. A la kumakaŋo buka kayiroo samba naŋ moolu kaŋ. Yoo, n si ɲiŋ fo ali ye puru ali ye a moyi. Gambia be alihaala jawo kono waatoo meŋ, wo tumoo n ka alimaamoolu mennu moyi bankoo kaŋ, i ka diyaamu, kaŋo ka finti. Imam Baaba Lee be wo lelu kono. Hani biriŋ Yaya Jammeh ye moo faa ke, moo kononto. Moo kononto, ate le fintita, a diyaamata. Ŋa wo aayoo loŋ nuŋ, Suratu Maidatu, a ye aayoo ɲiŋ bondi wo le to aniŋ Al An'am. Ka diyaamu Yaayaa meŋ ke, a ye kuruyaa le ke, a maŋ sila taamandi, a maŋ kuu ke meŋ ye a loŋ ko a beteyaata. Aduŋ a maŋ tara Mansa Tallaa la kitaaboo, a buka kiitii wo la, a la niidiyaa ka kiitii wo le la. Ɲiŋ ne ye a tinna i ko Baa Faa la fo a hijirata a bota jee. A la naa naata ke Gambiyankoolu ye kayiroo ti, kaatu biriŋ a naata jaŋ a maŋ i deyi. A ka tu diyaamoo la radiyolu to, a ka safeeroo ke, a ye i yaamari duwaa la aniŋ Ala batoo puru ɲiŋ kamma bankoo ɲiŋ kayiroo si naa jee. Bari ŋa wo alimaami kiliŋolu soto jee, hani saayiŋ i be neŋo tiliŋ na Gambiyankoolu le, i be i hadaaɲi la, i be i silandi la. I be i silandi la. Ŋa hakiloo bulata a la Pa Ndereng Mbai, aniŋ ɲiŋ alimaamoo ɲiŋ ye kumakaŋo soto luŋ doo, a ko a ye ko m be siiriŋ jaŋ ka alitolu le batu. Niŋ ali ye ali siŋo loo jaŋ luŋ wo luŋ, wo luŋ ne ali be a loŋ na meŋ be keeriŋ. Yaayaa ye moolu bali ka baadee Gambiya, wo alimaamoolu ɲaa be a la, i namanaa yaamari ko wo maŋ ke siloo ti. Moo fula fo saba Gambiya diŋolu, lansaaroolu, mennu ye a loŋ ko i faata, i maŋ soŋ i ye baadee Gambiya. Wo alimaami kiliŋolu n ka wo le je tukuŋ fanaŋ, i lafita n na peresidaŋo tuloo suuɲaa la. Ali kana soŋ a la, a kana ke bankoo kaŋ. Haa, i ye taa sii, i ye tenkuŋ, i ye banku diŋolu bula, i ye i la hakoo taamandi, i ye i la kuwolu taamandi. Wo le beteyaata, diina ka fitinoo samba naŋ bankoo kaŋ, moo 300,000, moo 400,000. Moo te wolu manankuŋ noo la bankoo kaŋ kuu la i maŋ soŋ meŋ na, niŋ i ye a loŋ ko i la nakaroo le be jee. Dookuwo le be ɲiŋ peresidaŋo bulu niŋ a tara janniŋ a la waatoo ɲiŋ be baŋ na. Meŋ ye a loŋ ko a warata baake, wo niŋ moo kalantaŋolu la kumoo maŋ kiliŋ, aniŋ mennu be a dandaŋo la i ka a sukusuku. Kaatu niŋ dimbaa bota, i be ate le la haajoo tiɲaa la. Yaayaa Jammeh fele a la haajoo tiɲaata, a taata, aniŋ mennu taata kunuŋ ne ŋa a moyi wolu doolu sayita naŋ. I ye a fili jee, bari Yaayaa te naa noo. Ɲiŋ siifaalu moo kuruŋolu ka wo le ke, i maŋ jari bankoo kaŋ feŋ na puru ka i lamoyi. Yoo, niŋ doo be jee fanaŋ, wo le mu TRRC. Ɲiŋ TRRC kumoo meŋ fintita teŋ, kuma ɲimmaa baa le fota kunuŋ, aniŋ i ye meŋ fo radio to. Bari fo wo le be ke la kebaaroo ti niŋ white paper naata baŋ, moolu maŋ wo loŋ. Woto janniŋ moolu be buloo kosi la, i si batu foloo, fo mansakundaa la loo dinkiraa ke, a be ke la mansakundaa wo mansakundaa ti. Ɲiŋ peresidaŋo le be continuer la baŋ, fo peresidaŋ kote le minaa baŋ, fo muŋ ne be ke la bankoo kaŋ, m maŋ wo loŋ foloo. Wo tumoo n si a jiibee niŋ white paper fintita. Wo tumoo le m be a loŋ na tooɲaa be ɲiŋ kuwo koto fo tooɲaa te a koto. Kaatu moolu jamaa be ɲiŋ kuwolu kono, wolu kafuta ɲiŋ peresidaŋo ma, i niŋ a ye ɲiŋ bankoo ɲiŋ ɲini bii i ye a soto. Aduŋ wolu fanaŋ moolu le be i la i ka i faasaa. Ɲiŋ alifaa meŋ fintita teŋ a ko a ye tear gasoo fayi Ousainou Darboe la suwo kono, wolu siifaalu be daa wo daa, tooɲaa te taama la wo dinkiraa to. A te taama la jee, ɲiŋ ne le ye Janneh Commissionoo tiɲaa, aduŋ itolu le bi naa TRRC fanaŋ tiɲaa la. Nte le ka diyaamu ali ye, n ka meŋ fo ali ye Gambia, ŋa kuma jamaa baa le fo ali ye, ali ye a je. Bari moo kana buloo kosi ɲiŋ na bii de, kaatu meŋ fota, a maŋ ke mansakundaa taa ti, TRRC la recommendationoo le mu. Mansakundaa taa minaa le, niŋ white paper fintita waatoo meŋ. Wo tumoo le m be a loŋ na, mansakundaa be sila kende le taamandi la ɲiŋ to baŋ, fo a te sila kende taamandi la jee. Woto wo maŋ bulu kosoo sii. Kunuŋ kunuŋ ne ŋa a je, Yaya Jammeh niŋ soojaroolu mennu borita, i naata bankoo kaŋ. Moo maŋ i arrest, daliili jumaa le ye i bondi Gambia, niŋ i be siiriŋ jee, i be meŋ na jee, moo maŋ wo fanaŋ loŋ. Baawo ŋa a je biriŋ a gaɲeeta, i ko wolu le ye buloo kosi, woto wolu be naa noo bankoo kaŋ ne i ye firi. Saayiŋ mennu ye a loŋ ko i be laariŋ a kaŋ i ye kuruŋyaa ke, wolu le be ɲiŋ kuwo kono. Niŋ porobuleemoo naata, wolu fanaŋ wo bi taa wo Sidi Njaye kiliŋo le taa, aniŋ wo Alikaali Konte kiliŋo, i ye a fo a ye ko ntolu mu peresidaŋo la moolu le ti. Ali bi naa kuu je la bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a te ali seewoo la. Ali baadimmaa le mu ɲiŋ ti, Imam Sise, Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi n na bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye n so neemoo la, Alamaa Ala ye n so yiriwaa la, بمن الله وكرم الله وجود الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Yoo, niŋ a bota wo to, n baadiŋolu, n be jamaanoo meŋ kono, a keta jamaani koleŋo ti. Kuuraŋo siyaata, hadamadiŋolu la miiroolu tiɲaata, moolu be silandiŋ duniyaa karoo bee la. Dinkiraalu mennu ye a loŋ ko i ye semboo soto, meŋ be keeriŋ i maŋ a manankuŋ noo, kaatuŋ Mansa Tallaa la laɲini feŋo le mu. Bari n si moolu yaamari meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko hadamadiŋo bee si la jikoo loo Mansa Tallaa kaŋ. I ye yaamari kuwolu fanaŋ nooma, Ala Taalaa ye mennu londi jaata kendeyaa la karoo la, ŋa bula i la kumakaŋolu nooma, ŋa i la kumakaŋolu ke, ŋa i la yaamari kuwolu ke. Moo kana soto, i ka a fo ko Ala Taalaa maŋ ɲiŋ fo, Ala ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne fo, niŋ meŋ wo merendiŋ Ala ye londoo dii meŋ na, kara meŋ na, ŋa wo maarii nooma wo la, maadaama a maŋ n yaamari ŋa n na diinoo tu jee, walla ŋa kuulu ke meŋ haraamuta n na diinoo to. Ala ye wo le fo, وتعاونوا على البر والتقوى. Feŋo ferendiŋ mu Ala ɲaasilaŋo ti aniŋ kuu kendoo, hadamadiŋolu ɲanta i buloo laa la ɲoo kaŋ, i ye dookuwo ke wo siloo kaŋ, i ye kuu londi meŋ si moolu bee nafaa. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Feŋo ferendiŋ mu junube kuwo ti, aniŋ ɲoo jawuyaa niŋ ɲoo konnanteeyaa, hadamadiŋo misilimoo niŋ muuminoo maŋ ɲaŋ na wo ke la, aniŋ hadamadiŋo meŋ faŋo be fitira kaŋ, a maŋ tara diina to, wolu doodoo maŋ ɲaŋ na kuu ke la, meŋ si ɲoŋ hadamadiŋolu toora. Yoo, jaaraloo mu feŋ ne ti, Ala ye wo fanaŋ londoo dii doolelu la, ko a ye doolu ke looyaalu ti ɲaameŋ, a ye doolu ke alimaamoolu ti, a ye doolu ke lallumoolu ti, a ye doolu ke kawandilaalu ti, a maŋ doolu ke kawandilaalu ti. Ɲiŋ Ala Taalaa la kuwolu be kiitiiriŋ wo le ɲaama. Moo wo merendiŋ a ye meŋ dii wo maarii la, n si wo nooma. Suuratu Yusuf, Mansa Tallaa ka a fo jee le, وفوق كل ذي علم عليم. Lonnaa meŋ wo merendiŋ, lonnaa le be wo maarii kaŋ. Haa, lonnaa meŋ wo merendiŋ, i si lonnaa soto meŋ be wo maarii kaŋ. Fannoo la meŋ ye a loŋ ko Ala ye meŋ dii wo la, a maŋ wo dii ite maarii la. Niŋ i lafita a fo la moolu ye ko i ye kuwo bee loŋ ne, wo tumoo ite maarii i ye problemoo le soto. Kaatuŋ hadamadiŋ kiliŋ te jee meŋ ye kuwo bee loŋ, Ala Taalaa doroŋ wo le ye kuwo bee loŋ. Aduŋ ɲiŋ misaaloo keta nuŋ Annabilaahi Muusa a la waatoo la, عليه الصلاة والسلام. Annabilaahi Muusa mu lonnaa baa le ti, kaatuŋ Annabilaahi Muusa, Mansa Tallaa le ka kumakaŋolu fo a ye. Ate niŋ Ala Taalaa faŋo le ka kacaa, Ala ye wo kuwo taa le a ye a bambandi. Biriŋ Mansa Tallaa niŋ Annabilaahi Muusa la kacaa kono, a ye kuu kallancee jamaa baa lelu je, a naata naa Ala Taalaa ɲininkaa wo la. Niŋ a ye feŋo ferendiŋ fo doroŋ, a si a fo a ye ko annabiyomoo meŋ ka naa, wo le mu ɲiŋ ti, wo le taa mu ɲiŋ ti, a niŋ a mantoolu. Kayira kuwo siyaata, kallanceeyaa kuwo siyaata, hadamadiŋyaa kamma, Annabilaahi Muusa maŋ a noo. A ko Mansa Tallaa ye ko, saayiŋ, muŋ ne ye a tinna i te nte fanaŋ ke la moo ti, ŋa ke wo annabiyomoo mantoo ti? Kaatuŋ i ye kayira kuwo meŋ dii ɲiŋ na, a siyaata de. Bari Ala Taalaa naata naa muŋ ne fo Annabilaahi Muusa ye? A ko a ye ko, يا موسى إني اخترتك برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. A ko Annabilaahi Muusa ye, ite fanaŋ ye kallancee kuu jamaa le soto de. Kaatuŋ nte la mansayaa to, hadamadiŋo meŋ wo merendiŋ n ka a kii, n ka a kii niŋ suturaraŋo le kooma, walla ŋa malaayikoo kii a kaŋ. A ko a ye ko bari n ye ite doroŋ ne kerekere, n niŋ ite ka kacaa, aduŋ i keta n kafuɲoo fanaŋ ti. A ko a ye ko woto, ŋa meŋ dii i la, wo i fanaŋ ye wo muta, i ye n jayi wo kaŋ. وكن من الشاكرين, i ye ke moolu kono mennu ye a loŋ ko i be ke la tenturilaalu ti, aduŋ i be ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be wasu la. Annabilaahi Muusa, wo kumoo ɲiŋ naata naa malu baake, a sonta Mansa Tallaa ma, a ye Mansa Tallaa daani ka junube kafaroo ɲini a bulu, wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a naata i la kitaaboolu kono. Woto ɲiŋ mu feŋ, ɲiŋ doo ɲiŋ wo naata Alquraanoo kono. Wo kamma la, komeŋ Mansa Tallaa la kuwolu be laariŋ wo le ɲaama, moo wo merendiŋ a ka feŋ ne dii i la, a maŋ meŋ dii doo la, woto ite maarii i si soŋ wo la. Misaali fee la, niŋ i naata sunnoo kono, sunnoo si a fo i ye ko niŋ ali be alimaamoo tomboŋ na, ali si alimaamoo tomboŋ kafoo kono, wo kafoo ɲiŋ ate la londoo si siyaa wolu bee ti. Niŋ wo maŋ soto meŋ na keebaayaa warata i bee ti, niŋ wo maŋ soto meŋ na Ala ɲaasilaŋo warata i bee ti, niŋ i taata i kaaɲanta londoo la. Ɲiŋ na kafoo. Yoo, bari wo alimaamoo, wo la wo londoo la waroo moolu kono i ye a konti meŋ kaŋ, wo maŋ ɲiŋ miini ko moo wo merendiŋ ka naa alimaamoo la jaamaŋo to saloo, ate le la londoo siyaata wolu bee ti. Moolu ka naa i ka sali alimaamoo kooma, wo le la londoo siyaata alimaamoo ti. Haa, wo le la londoo siyaata alimaamoo ti. Bari wo alimaamoo, Ala Taalaa ye wo le kerekere puru a si ke moolu ɲaatonkoo ti, wo makaamoo a ye a kerekere a la. Alimaamiyaa mu makaama baa le ti, wo le ye a tinna niŋ i jenketa jamaane wo jamaane la, i jenketa banku wo banku to, a bankoo buka beteyaa, kuwolu buka taa ɲaama. Aduŋ niŋ i maŋ loo Ala Taalaa la siloo kaŋ, i keta moo hadumeriŋolu fanaŋ nu ti, i ye feŋo je, wo dinkiraa buka beteyaa, a jamaanoo buka beteyaa. A ka problemoo le soto kaatuŋ itolu le mu moolu la jeerimoolu ti, aduŋ Mansa Tallaa ye itolu le fanaŋ tomboŋ, a ye i londi moolu ɲaato. Yoo, ka naa doroŋ ka ɲiŋ seneyandi, ŋa bula doktoroolu nooma, ŋa jaaraloolu ke, i ko ŋa n ceekuu meŋ na, ŋa n ceekuu, ŋa n na halaaloolu ɲini, ŋa sabati, ŋa kuwolu bula mennu ye a loŋ ko i si maasiiboo sii m ma, i si a sii n na dimbaayaalu fanannu ma.